Infinix Inbook Air. Laptop slim dari Infinix, setipis apa sih? Apakah benar-benar tipis? Ya, bodinya tipis dengan casing terbuat dari aluminium alloy. Ada port USB, HDMI, dan udah ada port Type-C juga. Langsung saja kita nyalain. Oh iya, laptop ini didukung dengan layar IPS, prosesor Intel Core i3 dengan RAM 8GB dan storage 512GB. Wow, proses booting sangat cepat. Laptop ini dibekali charger 45 watt Type-C to Type-C. Bisa buat charge smartphone juga kan? Apakah kamu sudah tahu?